Gotong royong basamo. Weh, tibo simin satu lai. Weh, nan bagi simin tadi tu. Iyo, nyo sadang apo? Sadang candu. Iyo, nyo sadang candu diagiah anu. Iyo. Jak kuah tadi, nan? Sosis sama naik aku. Banyak sih, misen doa tu. Nah. Kau dibuk je nyamai, dibuk. Satu, ya. Deh, Pak, Bang, semangat, Bang. Ari, video santu dia. Ardi. Bang. Harusnya iko dah, kalau lawak, eh. Cik, pengaturan apo ko banyak bana di Mangku Dompak. Ndak, awak dah nak tanyo kini, cik, simin bara kerekel ko ado? Tigo. Tigo. Beko terakhir, beko ampek jadi, simin itu belum habis. Tambah ajo tu, ado 10 cik tu. Ndak ko ni kaki ajo. Ini bukan nasi aduan ko. Iyo. Ini kerekel ajo. Kerekel ajo. Tu anam yo. Iyo. Kerekel 10. Berarti anam, yo. Anam yang dulu. Anam kerekel. Ini kan tu rusak banyak. Iko lah, tu rusak tadi. Dulu pasti kan anam, ah, kita goyang aja. Nah, ya, tanggal lima tadi. Sambilan, 10, 11. Bang. Makanan atau snack dari segi, silakan. Tadi pijak tu, tu sudah basuah. Sudah sabolah. Sabolah ko sudah. Tambah sini lu. Tu ado, Cuk. Nang kawa lu. Ah, snack, eh. Kasih mangko lu deh, Bau. Ayo, Pi. Ya. Ambiak lah, Cik. Ah, bina lu, bina lu. Kaki foto. Kaki berdarah ada foto sehat. Wah, diimpik dek gerobak. Eh, siapa tadi? Gigi, gigi lah nampak, Amel. Gigi, Mel, gigi. Adik. Ado, Bu. Kok timbul se, Bang, ha? Nasi. Wah, timbul nasi. Meh? Gulai itiak ado kini. Cuk. Parcuk juo yo. Yes, mangko ni lah sudah tu parcuk sorang jo ngojo ni dah tu nah. Wah, ko sak simin nan labiah. Oh, ko sak simin, beko kito panggang. Anggok pasi. Ah, Padil satuju nak sakolah. Direkam ya video perantau sih. Tatap samangaik gotong royong, ah. Pak, lah bara sak abih dek, Pak? Ah, 99. Udah lah 99 sak. Ah, nak sampai ka ujuang ko dek tu. Ayo nambah je perantau saketek lai dek. Tu ko perantau basorang bulek-bulek siso le. Yo, Pak. Nambah saketek lai le. Karajo tatap kami nan di rumah. Kuah. Ah, ado nan pakai rebeng ke karajo. Tu sumando gitu. Andeh. Ambo tibo nah. Aku ado ajo nak. Caliak kaki sek lu. Ah, deh, lai bagabuk saketek. Ah, ko Pak Jorong awak sadang mambahas tambahan simin. Saya ka dimintak tambahan ni, Mas. Aku, iyo kompos simin mah. Ah. Saketek lai liah, ujuang ko tingga liah. Labiah simin 99 sak. Pi lai, apo carano? Pi pasti lai banyak. Ka gerbang awak. Masjid Muttaqin. Rusak lagi lampu, insyaallah. Makan aja tu. Ini makan ni. Wah, lapan mas aja. Ban, anak siapa? Ah, makan. Alhamdulillah, lai panuah sajik makan. Diris, langsuang sajo, Diris. Yo, nah. Leh, balum abih siuk. Tatap makan. Pemuda, tatap makan. Lai di baliak tu dulu. Ada nampak, ada nampak. Iya, bukan. Komando. Ah, nasi tu? Bebek. Tatap gelitik. Makan. Jadi, nanti datang di situ dulu. Uang sudah. Tek. Ah? Ndak. Kumpul nasi. Lah, Pak. Jan jadi wartawan ni, agak makan. Ndak, awak makan agak kurang. Dian, nanti tu ya. Tu salam dia pun di ibu-ibu. Nanti dia ko. Weh, kurang nasi ya. Oh, ado nasi tu nah. Ah, tu ah. Hah? Nyak nasi ah. Iyo, ado nasi tu. Lah, itu ah, disambuang tu. Oh, kanca godang suwe sek. Eh, rami urang makan. Ado kapalo abiang kok ka nasi di jajan sek. Ndak duo pinggan yang salin. Tatap sehat tak, David? Ndak tahu nasi sadang bakumpua tu. Cari nasi. Pak Ketua kito makan. Ode. Ode. Jadi, ya ampun dagang. Pen, tambuah, Pen. Nasi pi kompor. Tewang. Ah, lai sasuai adok simin jo apo nah. Jo suok nasi. Alah. Wah, makan wak cik lu. Namo kompor tiok boleh. Alhamdulillah, rami. Anak-anak rami lah makan. Iwan, Iwan. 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 Kedua, iya. Lah. Dia ada jadi awak, Tik. Ai, banyak, ai. Lai, lai. Ah, ngango godang lah, sek.